cɛ bi cuc. Lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV, kä jɛn gua̱a̱th mɛ dee ran ner malä, mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel mɛ, bia go̱r ji̱n bi subscribe, kiɛ bi jɛ nyuak kɛ ni tin kɔ̱kiɛn. Mi nhɔk jɛn ɣöö bi thoŋ Nuääri ba wee rɛy jɔam, kiɛ ba jɛ liŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn, bi go̱r ɣöö ji̱n bi ca̱ru bi jɛ a gɔ̱r piny kɛ kɔr kä mi ci video mi cɛ thuɔ̱k. Kiɛ bi jɛ nyuak bä nɛy ti kɔ̱kiɛn, kä cuɛ pär wec ɣöö ji̱n bi subscribe, kiɛ bi rɔɔdu jakä ram kɛl mi bi channel ɛmɛ bi jɛ guɔ̱ɔ̱r, Nuɛr Online TV. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca jɛ tha̱a̱ny inɛ, ca jɛ lat ɣöö ca ŋi̱i̱c duel gɔ̱r inäk, ɛ ram mi go̱o̱rɛ yio̱w ti ki̱ni ti kuda̱a̱r ɔ. South Sudanese pound. Ti la yio̱w ti jɛ dɛn. Banɛ ci wä rɛy ruac ɛmɔ. Ɛn lɛr danɛ ca lat kiɛ min ba nöŋ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɣöö ca wut mi ŋi̱i̱c duel gɔ̱rä ca jɛ näk. Ɛn wut ɛ näk raan tëëkɛ run ti 35 dääpädɛ. Ca lat ɣöö ɛn wut ɛ näk ŋi̱i̱c tëëkɛ yio̱w ti cɛ dɛn kä jɛn ramdan ɛn ŋi̱i̱c kä yio̱w tɔ̱ cop kɛn ki̱ni ti kut da̱ŋ ŋuan ti la yio̱w South Sudan. Ca ruac ɛmɔ lat polisni tin te rɛy wec kä Equatoria. Ɛn wut ɛ näk ŋi̱i̱c cɔalɛ Justin. Jɛn cɛ lat ɣöö näk wut ɛmɔ kɛ ɣöö ca lat ɣöö ɛ ŋi̱i̱c kiɛ ci ŋi̱i̱c lat ɣöö i̱ jɛn i̱ bɛ Justin bɛ jɛ naŋ rɛy luɔ̱k kiɛ bɛ jɛ col luk kiɛ bɛ jɛ kɛp kɛ polis kɛ ɣöö ba luk ɛmɔ ba jɛ wä lat. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu kɛn lo̱k jɛn ɣöö bɛ yio̱w bɛ kɛ yuɔr piny. Cu wut ɛmɔ jɛ cu guic ɛn ɣöö bɛ bat ni yiëë wut ɛnɔmɔ kɛ ɣöö bɛ cu thil duɔ̱ɔ̱p mi bɛ yio̱w kɛ bɛ kɛ go̱r kɛ jɛ. Ca lat ɣöö ɛn ramdan ɛn ca näk ɛ ram mi la tuar kɛ ŋi̱i̱c bä rɛy wec kä Yambio, cɔal ciötdɛ i̱ Anthony Bangodi. Jɛn la kɛt ni tuaari cieŋ kiɛ tuaari da̱a̱ wi̱c. Ca lat ɛn ɣöö ɛn wut ɛn ca näk cɛ wut ɛmɔ jiök ɛn ɣöö wër kɔŋ ni kuak wec mi dɔ̱diɛn kiɛ cɛ jɛ moc kɛ yio̱w ti cɛ dɛn. Kä ci wut ɛmɔ wä cam ni kuak. Cɛ ruac kɛ jɛ kiɛ cɛ jiök ɣöö ji̱n dee rɛ ka̱m yio̱w kä tëë kɔn dee cä ka̱mi. Duŋni ɣöö cɛ ruac ëëdan ëë ci kɛn ɛ ŋuɔk piny kɛnɛ ram ëëdan ëë cɛ ka̱m yio̱w, cɛ wä kɛn kɛn wut mi kɛn ɛ jɛ nhɔk ɣöö bɛ jɛ kuɔ̱ɔ̱r. Ca lat ɣöö mëë cɛ luny jɔk, ɛn wut ëëdan ɛ yio̱wdɛn kä ca jiök ɛn ɣöö kuɛ ka̱m yio̱w kä tëë kɔn tëë ci dɛn cu wut ɛmɔ cuɛ cu lo̱k. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cuɛ gua̱n yio̱o̱ni cuɛ jɛ cu go̱r ɣöö bɛ näk ni jɛ. Kä cuɛ wi̱cdɛ cuɛ cu tiath kɛ pɛm. Ca lat ɣöö cɛ wi̱cdɛ cɛ jɛ duac pa̱a̱m ɛlɔ̱ŋ. Kɛn pɛm ɛndan pɛm ɛn la ta̱th kɛ duel rɛy wec kä Yambio. Yɛn mɛn dee kulɛ la̱r yɛ ko̱n ɛmɛ kɛn diaal ti kɛ ŋi̱i̱cni, mi nyuuth ɣöö ɛn mi ci tuɔɔk gua̱a̱r tëëkɛ luɔt cikɛ mi cia liŋä. Bi raan bi yio̱o̱k kɛ bikɛ dɛn kiɛ bi jɛ ka̱m yio̱o̱ku kä bɛ jɛ wä pen ɣöö kɛmɛ kɛ ji̱ nyɔk bi lɛ wä thiecni jɛ kiɛ bi jiök ji̱n ɛŋu mi go̱o̱r yio̱o̱k jɛ kä mëëdan luäkni jɛ kɛ yio̱w. Cuarɛ yio̱o̱kun thöpɛ cua ka ka̱mɛ ni ti cikɛ bi luɔ̱c yɛ. Raan la denɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi läŋɛ ni ji̱ kɛ jɛ kɛ yɔk kɛ kɔrɛ kiɛ run bɛ wä jaŋni ji̱ kä gua̱n tɛ̈rɛ. Ɛ bɛ yio̱w tin kɔn in deri go̱r kä jɛ la yio̱o̱ku bɛ kɛn cɛ kɛ bi go̱r bɛ kɛ ka̱mi. Mɛn bɛ lɛl bɛ go̱r jɛ bɛ näŋ ni ji̱ kiɛ bɛ jɛ bath cɛ mi ci tuɔɔkɛ. Tiɛtdɛ ciaŋ. Pendu kɛ nyinku ciɛ jɛn jiäätdu. Bi ŋa̱c ɣöö mi thöp duɔ̱ɔ̱r. Bi ji̱ gaat duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ go̱r bi nyɔk kɛnɛ. Kiɛ mi ciɛ jɛ ram mɔ run bɛ ji̱ moc kɛ riɛk. Lɛr ɛmɛ ɛ jɛn lɛr da̱a̱n di liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t bi go̱r bi nyuak ni kɔ̱kiɛn ko̱ nhɔk kɔn ɣöö dee lɛr dee kɛn wä gua̱n thi kɔ̱kiɛn. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱th da̱a̱n dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n bia tekɛ mal. Wi̱c cɛ bi cuc, lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.